iman rahimakumullah, manusia itu mengalami 3 masa. Satu, masa yang sudah dilalui berupa masa lalu. 2, masa yang sedang dijalani, masa ini. Yang ketiga adalah masa depan yang belum tentu dia jalani. Tapi siklus itu tidak bisa terlepas karena manusia itu adalah makhluk yang menempati ruang dan waktu. Menempati ruang dan waktu, hartosna manusia tahu kapan dan di mana kondisi dia berada, pernah berada, dan akan berada di mana. Beda jeung sato mah tidak mengenal ruang dan waktu. Buktina lamun miceun di mana wae, barang dahar di mana wae lapangna. Yang kitu deui apaleun ieu teh mun isuk-isuk makan pagi, mun urang makan siang, mun sore makan sore. Sato mah apaleun, nu penting apana teh nyatu. Nah, ikhlas makullah, manusia mah tidak seperti itu. Karena dia itu mempunyai akal sehingga membedakan antara ruang dan waktu di mana dia pernah berada. Pada waktu yang sedang dia jalani hari ini, maka kemampuan, keinginan yang dia harapkan itu bisa dilakukan. Walaupun dia belum tentu hasilnya, karena hasil itu adalah masa depannya. Sifat dari masa depan itu adalah goib, tidak terlihat, tidak terasa. Maka sifat yang kedua dari masa lalunya, nah itu juga sudah lepas, sudah lewat, tidak akan bisa terulang lagi. Sanajan waktuna sarua, Jumat anu kamari jeung Jumat nu ayeuna beda. Tadi subuh anu kamari jeung subuh ayeuna beda. Itu semua bagian dari masa. Pada masa lalu manusia itu akan mengalami penyesalan, kesedihan. Kesedihan atas apa? Atas dosa yang telah dilakukan, kesalahan. Atas sesuatu yang tidak terlakukan. Hari mah baheula si mama aya keneh, hayang nuhuapan, teu kaburu. Maka yang ada adalah penyesalan. Penyesalan itulah yang menyebabkan kesedihan. Nah, kemudian mu'timar rahimakumullah, masa depannya. Nah, masa depan itu adalah menimbulkan efeknya ketakutan. Dimulai dengan kekhawatiran akan apa yang terjadi di masa depan, maka manusia mengalami ketakutan kayak kumaha. Ikan kesieun-sieunna jelema aya nu geus nyieun asuransi sakola budakna karek borojo, asuransi masa tua padahal murah keneh. Tapi ke asuransi kecelakaan, asuransi kematian, teh didorong oleh ketakutan manusia terhadap masa depannya. Nah, oleh karena itu termasuk ketika manusia mempunyai anak dan keturunan juga adalah salah satu bentuk ketakutan manusia terhadap masa depannya. Sieun bisi eueuh ngurus, sieun bisi eueuh nalingakeun nalika urang kolot jeung sajaban. Nah, ini rahimahumullah, orang-orang yang beriman itu mengikuti petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi apapun juga, termasuk ketika dia berdosa. Dan Nabi Adam alaihissalam sudah mencontohkan dalam kisahnya ketika sudah melakukan kesalahan, sarua modifikasian ku Adam teh nu kahiji dipikasieun engke dosana bakal ditanggung berupa siksaan. Bahwa eta siksaan di dunia menjadi tidak lagi dicintai seperti dulu oleh Allah, termasuk siksa yang akan diterima ketika nanti sudah meninggal. Demikian pula maka penyesalan yang menimbulkan kesedihan terhadap dosa yang pernah dia langgar. Nah, maka oleh Allah Subhanahu wa taala ada jalan keluar bagi mereka-mereka yang mempunyai dosa sehingga tidak terbebani oleh masa lalunya yang menjadi kesedihan,
dan juga tidak akan terbebani oleh ketakutan dan kekhawatiran terhadap masa depan akibat dosa yang dilakukannya. Apa? Allah Subhanahu wa taala mengatakan kunnah bitu min hajami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Maka setelah diusir kalian seluruhnya dari al-jannah, maka nanti akan datang dariku petunjuk. Faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Siapa yang mengikuti petunjukku, maka tidak akan ada rasa takut terhadap masa depan. Artinya siksanya itu bisa jadi diampuni oleh Allah, walaupun yahzanun, dan tidak akan merasa lagi penyesalan terhadap dosa yang dilakukan karena Allah sudah mengampuninya. Menjelma geus ngalakukeun kesalahan terus mengikuti prosesi sidangna, prosesi hukum yang berjalan, eta teh sanajan can tangtu hukumanana leungit, tapi dia sudah ada ketenangan bahwa saya sudah mengikuti prosedur yang berlaku. Beda jeung anu kabur buron, sanajan manehanana teu ditewak, teu dikerangkeng, tapi ketakutan itu akan selalu ada. Takut terhadap kesalahan yang sudah dilakukan, takut keharapna katewa, kemudian dipenjara dan sebagainya. Maka rahimahullah, Allah Subhanahu wa taala itu Maha Tawwabun, di atas dikatakan sebelumnya Maha menerima taubat. Ai kalimat taubat teh tina kalimat taba, artina teh roja'a, balik. Kamu tanyakeun manusia itu pantasnya tobat, sebab manusia itu melakukan dosa. Ai Allah Maha menerima tobat, Maha tobat. Maksudnya Allah juga hartosna kembali kemana? Menjelma ngalakeun dosa, terus minta hampura, terus balik deui ka Allah. Ngalakeun dosa, terus balik deui ka Allah. Ta'ala mah balik deui teh jelema geus ngalakeun dosa, ku Allah dihampura. Ngalakukeun dosa, dihampura deui. Ngalakukeun dosa, dihampura deui. Sarua Allah ulah balik tobat kunaon an Allah mah narima tobatna manusia mah ngalakeun dosa. Tawab Allah maha narima tobatna Allah diputuskan pada akhir ketika manusia meninggal dunia, kondisinya itu sedang bertobat atau tetap melakukan dosa tanpa pertobatan. Ini yang disebut sebagai su'ul khatimah tadi, ditentukan oleh kondisi manusia ketika nanti di akhir ujung hayatnya itu dalam keadaan tobat atau dalam keadaan berdosa tidak bertobat. Nah, orang-orang yang beriman itu dalam surah Al-Imran dikatakan walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim. Orang-orang yang melakukan dosa Allah Subhanahu wa taala itu maka cepat-cepat ingat kepada Allah dan beristighfar. Nah, maka Allah lah yang akan menerima tobat tersebut. Dikesakan umat iman rahimakumullah bertobat ku Allah memastikan dipikanya kumaha dipikanya ku kami wala nudiqannakum minal adabil adna dunal adabil akbar. Aku kami sana lamun tetobat arek dibere siksa anu leutik di dunia sampai mengke siksa nu gede di akhirat la'an lakum yarjiun sugawe geus dipaparin siksa nu leutik di dunia mah ku kami bakal aya kartet maranehanana teh balik deui bertobat. Maka kade umat makumullah cantang tu lamun aya musibah teh urang mosok nyebutkeun nuju dipikanya aku Allah. Duh, itu dama kunaon nuju dipikanya ka Allah. Cantang tu. Amun misal nu geuring dipikanya aku Allah nu cager. Dipikanya. Nah, maka musibah itu tergantung kondisinya. Hiji, lamun jelemana keur stabil kaimananna, berarti ieu teh keur diuji ku Allah. Naon keur ditaekkeun derajatna. Mun jelemana keur lalewode, keur hare-hare, keur lalai, Allah diberi musibah, peringatan.
Lamun jelema misalna keur loba dosa, nah bisa jadi ieu teh bentuk siksaan, tapi siksaan oge ku Allah Subhanahu wa taala teh. Nah eta supaya manusia berbalik pikir deui, bertobat pada Allah Subhanahu wa taala. Tanu kaopat mah bisa jadi memang kanyanan ti Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dengan mendapatkan musibah itu dia meningkat, mendekatkan diri pada Allah, loba dzikir, loba istighfar, loba muntang ke Allah Subhanahu wa taala, berarti jelema teh keur dipikannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi cantang tuh tina opat eta urang langsung menuju diuji. Wadai kita teh keur diperingati ku Allah Subhanahu wa taala, atau mungkin lebih parahna urang teh keur ditibaran siksa supaya mulang deui ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, maka Allah mengatakan ikuti saja petunjukku. Jangankan dalam keadaan orang-orang yang beriman pada Allah anu geus ngalakuan dosa ge aya petunjukna, aya SOP-na kumaha sangkan dina dosana ge bener kitu. Ulah nepikeun ka jalma teh geus masalah dina dosa sasar ka apa direk balik ke kumaha. Terus apa itu salah? Apa itu benerna kudu kumaha? Berarti Allah anu teu adil ka jalma itu, tapi Allah mah adil. Tong wakama anu iman, nu geus milampa dosa ge aya SOP-na, aya petunjukna kudu kumaha. Da Allah mah Maha Pikanjeunna. Sakitu pina tasakapiatur sallallahu alaihi wasallam. Aku lu qouli hadza wa sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.